Darlle as gracias a Miguel Anxo Varela, que nos axudou moito. Nada, vamos a empezar unha versión de Motorhead de Lúa Lué. Fixémola un día que estábamos aburridas, como non tiñamos nada que facer, Laura máis eu, dixemos, bueno, estou na casa, estamos aquí, bueno, esta canción. Me daría igual. Eh.